Ima Kalina. I kako pliva, vidi ga. Pa se padne tako. Gdje si došla, ljubavi? Video, došli u novi video posle mjeseci po 2-3. Danas se nalazimo u zoološki vrt. Evo vidite, ovo su koze neke. Ali... Aha, tu si! Tu si! Ajde idemo da vidimo koze. Dođi. Ajde. Tu je mama Vrc, Kalina Vrc i tata Vrc. Nalazimo se u Kelnu, temperatura 9 stepeni, Vučić i dalje predsjednik. Šta je ovdje? Vau, šta je to, Kalina? Ko je to? To je voda, upravo. Evo je, dođi da vidiš, evo je, dođi. Eno, vidi. Vidi, ljubavi. Evo, vidi kako se mazi ono u blato. Vidi, kao tata kad je nekad bio. Evo vidi, šta je to? Kako se zove ta životinja? Šta je to, kaži. Šta je to, Kalina? Šta je to? To je vidra, ja mislim. Hello! Gdje si te, bra, šta ima? Kako si? Žena, deca, ovo ono, ništa. Ništa, da vidi. Ništa, da vidimo tvoju familiju. I evo nas u nastavku. Vau, šta je to, ljubavi? Pa šta je to? Kako se zove ova životinja? Šta je to? Kako se zove to? Tu je, ljubavi, ali šta je to? To tigar. Hoćeš gore? Meni poslije kad padne mrak. Kamila što? Jao, vidi ovo. Ovo nije kamera, jeste. Evo su kamilice bojelila. Što je dobro za kavurmu, Evo su. Eno su one ciganske kamile. Evo su. Vidiš, ima kamile crvi i kamile cigane, vidiš. Idemo dalje. Evo smo kod... Kako se zove ove životinjke? I kako se sunčaju? Kalina, kako se zove one bebe tamo, vidi? Kako se zovu te bebe? Kako? Nije pašteta, to se ne zove pašteta. Sada je provali ti ovdje šta su prave, što... Vidi, ljubavi. Vidi. Kako bi se napravio neki gulaš od ovog pileće čorbe. Koja je to boja? Koja je to boja? Roza? Koja je to boja? Šta je to, ljubavi? Šta je to? Kalina, koja je to gore? Vidi. Koja je to gore? Vau. Vidiš?
Ajde idi mazi Macu, ajde. Kaži, gdje si Maco? Kako si danas, šta si ručala? Pitaj, šta si ručala? To je mama Maca. Kaži, gdje si mama Maco, šta je to? Kako si danas? To je Ujka. Ujka Mića. To je Mića. To je tati. Dobro, može tati, ajde. Aj popni se tati na glavu. Popni se, ajde. Ne smiješ da se penješ u stvari. Bebe, molim te. Evo. Šta je to, Kalina? To je opet tata. Ajde, idemo tamo dalje. Ajmo dalje, Kalina. Kalina. Run through rainbows, dance on clouds, we'll catch the sun and paint it bright. Imagine worlds where dreams take flight. Tu treba negdje da budu ove kokoške. Eno su tamo. Patike, klasiš. Kako se zove ovo? To je rep. A šta je ovo? Šta je ovo? To je tata ljubavi. Ne, to je mama. A kako se, šta je ovo? Ne, nemoj da se penješ tu. To je lav. To je lavić. Ne, pusti batu, to je njegovo. Ne, pusti ga. Ne možemo da je stignemo, brate. Eno meda. Eno meda, vidi. Kalina. Ne, brate. Idemo vamo, ne tamo. Ma nema, brate, ovo ti je turbo dizel pogon. Šta, gledaj malo životinje. Dođi ti gledaš životinje. Nema ništa od životinje. Mi ćemo samo da trčimo danas. Ja ne znam dakle je ovoliko snage ovdje. Evo, neka vila. Idemo. Ajde, vidimo se, čao, čus. Čus, neka te pojedu medvedi tamo. Gotovo sad. Znači, prešao 6 km. Eno patke, vidi, dođi da vidiš. Eno patke. Eno, pai. Kom. Dođi vamo. Kalina. Hi. Evo ovdje neke guske patke. Patkice. Kalina, kako se osjećaš danas? Vidi ovdje koliko ima čovjeci, vidi. Evo te čike. Evo vidi, znači ovo je bal zombija. Ajde, ajde. Ja mogu da snimam sve, ima dece puno. Puno. Ajde sad Kalina svira. Ajde tata drži. Drži. Ajde. Dođi mene. Ajde sad. Uzmi, sviraj. Evo ti jedno. Ajde. Sviraj. Ajde Kalina sama. Evo Kalina ima solistički koncert, ajde.
Bože. Ajmo dalje. Gdje idemo dalje? Ne tamo. Idemo drugi Idemo ovamo, Kalina. Idemo ovamo, ljubavi. Ajde, dođi. stranu. Evo kako ćeš se smiješ sama sebi kad budeš porasla. Hoćeš ovdje malo sad? Hoćeš ovdje malo? Nećeš? Ne da je čupaš to. Tako. Kako je nervozna. Aj, piči. Idemo dalje. Ajmo da vidimo, ovamo ima... Eno tamo ima zebre, kokoške, pilići. Vidi guske velike tamo. Ajde ti tako. Bebo. Da dođem tebe, ajde. Šta je to? To su guske, ljubav. Guske. Šta je to? Šta je to kad? To su guske. Guske. Evo, gdje su guske, da vidimo. Gdje su ovdje? Velike guske. Vidi kako su veliki. A ima i male. Ima i male guske. Gusken. To su guske, ljubavi. Eno i ovdje ima krave, vidiš? Nisu ovo krave, ali neka budu. Vidi kako lepo, Bože moj. Ti si moje zlato lepo, vidi. Jo, kako si mi lepo. Nećeš? Dobro. Jel mogu da imam dozvolu da te snimam? Hoćeš da sviraš? Ajde posle, idemo sad pravo. Ajde da kupimo neki sokić. Može? Gdje je viju? Ajde sad ćemo da nađemo viju, gdje je viju? Sad ćemo da nađemo negdje viju, važi? Može? Ajde. O, vidi tamo šta ima, wow. Hoćeš tamo? Da. Gdje, tu? Hoćeš sama? Da. Ajde. Piče. Ma ne znam, sve sam zaboravio kako se zove. Wow, šta je to, Zlato moj? Šta hoćeš? Možeš tu? Ne, šal. Ne, možeš tu, Zlato, dođi. Ajde, idemo dalje, idemo. Wow. Šta? Ajde, trči. Eno tigar tamo. Gdje hoćeš? Može, ljubavi, sad gledamo tigar, gdje je veliki tigar. Ne? Ne, polako. Ajmo tamo. Evo tigar. Gdje ćeš sad? Pa ajde si ušla da gledamo lava, tigrove. Eno tigar tamo, vidiš? Bože moj. Strašno. Šta radiš to? Što si?
Kako se zove ta životinja? Šta je to, Ljubavi? Šta je to? Ko je to? Kako se zove to? Nemoj da padneš. Šta? Hello, Ljubavi. Daj ruku, ajmo. Opala, bravo. Opa, bravo. Idemo dalje. Idemo, Dođi. ajde idemo tamo još. Pa da. Vidi Kalina, lav Lala. Lav Kalina. Vad hjälper lav spava, du ser ut. Mufasa ne? Da. Mufasa. Știi că dați să nici Ne tu, vezi? Ușit ja. Jetzt testet Oh, jetzt pflanzt der ein bisschen. Vielleicht steht der gleich auf. aber vielleicht gleich auf. Ja, gib mir. O, nije ovo tigar, ovo je ris, ja mislim. Nije da. To je ris. Kako drugačije? Jadne životinjke. Ne, ovo je Evo ga piša. Kenja, šta radi? kao snežni leopard. Snežni leopard. I oni kenjaju. Ne gore, idemo dole. Kalina. Vidiš? To je slonić. Šta imaš da kažeš? Kako oni imaju puno mesta? Imaju mesa koliko hoćeš. Ovdje cijelo zlato može da jede meso od ovdje. Vidiš kako su tužni. Vidiš? No baby elefant. Eno beba mala, Lina. Vidiš baby elefant? Igraju fudbal, vidi ga kako igra fudbal. Onaj debeli tamo. Da, vidi sad. Vidi, buć! Vidiš šta radi? Dođi mene! Elefant! Slonić! Dođi mene! Ajde da te vodim u zlatu. Vidi koručka. Vidi kako jede. Vidiš, on isto ko ti, samo on da uzme sve, vidiš? Vidi. Samo on da Vidi jede. ga drži, gledaj, gledaj, gledaj. Aha, mora ipak da pustimo. Ne može da pojede. Gledaj, brate, ti, ja. U rikver zna da hoda. Brate, moj. Mada ja mislim da trebaju oni neke bolje hrane da cepe burgere ili tako to. Fletelin? To je fletelin? Ja? Smeteli. To je leptir, Ljubavi. Kažeš meterling. Petalin. I kako su veliki. Uhu. Ajde da kupimo da ruča nešto Lina i mama. Tata će da ruča nešto drugo. Petalin. Gole petalin. Gore je fletelin. Šmetelin. Ajde petalin. Ale petalin. Da, Ljubav, vidiš. Ajde gole petalin. Gde je fletelin? Tu je gole. Gore, jeste zlato moj. Obaj. Vidi koliko ima fletelin. 1, 2, 3. 3. Hoćeš dole? Uj. Ne daj se. Pazi, ne padne. Pazi. Hoće tata drži? Šta si dobila? Brecel? Dobila si perecu? Wow. Nemoj da ti padne. Bravo! To su fokice male, vidi. Vidi, vidi. Hello! Vidi je. Vidi kako je lepa. Vidi što radi. Evo da sad je plivala, vidiš? Da češe. Gledaj. Hello, hello, hello!
Kako radi? Ajde kače moća. Da skače maca? Neće, vidiš. Traži ribu. Da ručka. Vidiš da vi to jedete. Kako radi maca? Kako radi maca? Kako? Piju, piju, piju. Mater da je piju, piju, piju. Nisam volio maču i ljuda. Samo si mace gledala? To su foke, ljubavi. To su fokice male. Da. Da, zlato. Da kuću saču ja viju. Hoćeš kući na viju? Da. Eno tata tamo, vidi. Eno tata. Vidiš? Eno tata. Evo, Više idu. tata. To je tata. Samo se ponijeti. Zato čutiš, mislila si da sam magarac. Da, da. Sad je čika shvatio. A, evo vamo ima medvedi. Znaš? Eno i pingvini. Hoćemo da imam prvo pingvine. Ajmo pingvine da vidimo. Da, vidi kako. Vidio, oni kuliraju. Ja bih volio da sam pingvin, brate, preko leta. Ozbiljno. Pa da. Imaju vodu ovdje. Kuliraju, brate. Vidi pingvini. Kaži hello pingvin. Evo pipi. Pingvin. Kako si? Hoće baci ili jedem? Nemoj da baci ništa. Vidi ga, vidi ga. Vidi ga. Kaži skači. Kaži mu ajde skoči. Wow. Su mali pingvinčići, wow. Ajde, popijemo. Jedem. Ima kondina. I kako pliva, vidi ga. Pazi, ne padne tako. Baby shark, do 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 do, swimming in the sea so blue and true. Mama shark, do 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 do, teaching baby how to swim so new. Papa shark, do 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 do, watching over all so proud and true. Grandma shark, do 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 do, singing songs of love in the ocean blue. Baby shark, turn around, quick as a flash, it's fun to find. Swimming with glee and joy to be. Baby shark in. Šta je ovo, bife? Što? Ja ga pusti
tata. Evo. Evo vidi. Evo vidi. Što je to? Koja je to boja? To je tvoja? Ajde. Doda kad bude vidjela Doda ima da vidi. Ajde mati Doda. Nije. Ko je to? Ko je to? Ajde ti si. Poprosim. Ajde, trži slike. Bravo! Ajmo, idemo dalje. Vidi ovo kako je lepo, Nojeva park. Čekaj tata slika. A je, to je Nojeva park. Vidi da su sve životinje, vidiš? Ovo je dobro ide. Ovo je stvarno lepo. Ne znam. Što izgleda nemoj dobro životinje. Ako su mislili nešto. A i bolje treba vidjeti. Dobra ideja. Bum! Ajde mama trči. Hoćeš vodu i sveće? Hoćeš? Eno koze, vidi ljubav. Hey little green, let's fly so high. Touch the stars and kiss the sky. Find the moon, we'll build a fort. Ride the comet, it's our new sport. Evo, Fun vidi, vidi wild, koze let's male. laugh out loud. Ajde, vidi kako slušaju sve gore se peku, Dance gledaj. on clouds, we'll catch the sun and Vidi. paint it bright. Čak i koze Imagine znaju worlds nemački, a ja where ništa. dreams take flight. Vidi koze kako ručaju, vidi. In the jungle of your mind, climb the trees, what can you find? Swing with monkeys, play with glee. In your dreams, you're always free. Be fun, be wild, let's laugh out loud. Run through rainbows, dance on clouds. We'll catch the džabe koze. sun and paint it bright. Imagine Ova im je worlds dala da where jedu, bre, dreams ja bih pojeo take više. flight. Hoće topiti. In the jungle of your mind, climb the trees, what can you find? Swing with monkeys, play with glee. In your dreams, you're always free. Be fun, be wild, let's laugh out ovo loud. još koze Run ljubav. through rainbows, dance on clouds. We'll Eno, catch vidi. the sun and paint it bright. Ovdje samo Imagine koze ima. worlds where dreams take Gde je flight. Luciloki? Every night inside your head, magic lands where you're not led. You create them, you're the king. Close your eyes, let your heart sing. Fun, be wild, let's laugh out loud. Run through rainbows, dance on clouds. Well, We'll Mama, catch the sun and paint it bright. Imagine worlds Ne, where može Kalina da dreams slika. take flight. Eno koze, vidi.
Male koze, vidi. A ce a dorit Kalina? Ce a dorit? Ajde idemo. O, eno svinja, eno Pepa prase. Eno Pepa prase, ušla je unutra. Be fun, be wild, let's laugh out loud. Peppa Run Wood. through rainbows, dance on clouds, we'll catch the sun. Bila je sad Paint it ovdje bright, otišla. imagine worlds where Ušla do dreams školki, take brate. flight. Znači, koliko jaja je. Katastrofa. Nisu to jaja, to su testici. Evo, to je to. Be fun, be wild, Kažemo let's čao. laugh out loud. Bye Run through bye, rainbows, bis nächste dance on Mal. clouds, we'll catch the sun Bis and später. paint it bright. Imagine Kaže worlds where doviđenja. dreams take flight.